De nouveaux objets flottants ont été aperçus sur des images satellites chinoises. C'est ce qu'ont indiqué samedi les autorités malaisiennes. Il pourrait s'agir de débris du Boeing 777 de la Malaysia Airlines, disparu depuis le 8 mars. Les images prises mardi matin montrent notamment un objet suspect d'une vingtaine de mètres. But the news that I just received is that the Chinese ambassador received satellite image of floating objects in the southern corridor, and they will be sending ships to verify. The Beijing government will announce this in a couple of hours. This floating object is 22 meters long and 30 meters wide. L'objet suspect flottait à seulement 120 km au sud d'autres objets repérés 2 jours plus tôt sur des images satellites australiennes. Plusieurs avions sont mobilisés depuis 3 jours pour tenter de les retrouver en mer, mais pour le moment, aucune trace d'éventuels débris. We did manage to achieve, in light of the conditions, 100% area coverage. However, we were unable to find any evidence of any wreckage or survival equipment from the missing Malaysian aircraft. Le champ marin à couvrir est immense. Les avions militaires et civils effectuent leurs recherches sur une zone de plus de 25 000 km².